Биир олус кэрэ дойду баар эбит. Алааска сылгы, ынах бөҕө баар. Ойуурга кыыллар, күөлгэ балыктар бааллар. Дьэ маннык кэрэ, кэрэ дойду Майа алааһа диэн ааттанар. Бу курдук Майа алаахтаахтара көх-халлаан анныгар дьоллоохтук олоруо эбиттэр. Арай биир үтүөтүн алаас үрдүнэн хап-хара болуоттар хап-хара ардаҕа түһэрбиттэр. Хара ардах бэйэтин хара дьайын оҕорон барбыт, туох баар тыынар тыыннаах хардыйан айан хаалбыт. Үрүн айыытайан Үөһэттэн көрөн, уоллаах кыыһы кустукка олордон, көмөҕө түһэрбит. Кэнчээри уол балтын мичийэ, сэттэ өннөөх баттахтаахтар эбиттэр. Орто дойду кэлээт, Майа кынчалҕастарын кытта билистилэр. Алаас саамай кырдьаҕас оҕонньор кэпсээтэ. Өлүс нөҥүө тулал хайаларга сулусчут оҕонньор олорор, кини суолун ыйан биэрэр, олонно барыҥ Өрүскэ тиийэн кэйийэр, өрүскүн да эпит Хайдах даҕаны тарбаан туораабаккын, сырдык халлаан көх баттахтарын туора тардан баҕа санааларын эттийэр Арай халлааҥҥа эрбэх да эрбэх, көтөрдөр баар буолан түстүлэр, кынаттарын муоста оҥорон биэрдилэр, аҕалар муостанан туораатылар. Онтон хайыга тиийэн тиийэр, оҕолор хатан да тыаһыахтар. Кэнчээрийээх мичиги кыһыл баттахтарын туора тардан баҕа санааларын эттилэр. Улар биир өрөтөнөн туран Хайа үрдүн буллардылар, Ылчыт эһээҕэ тиийэн кэйийэр Дорооболорун, көмөлөһөр бөҕө буоллаҕа дии, Сибикилээх планетаҕа тиийэн, онно мас, сибикки сиэмэлэрэ бааллар Кэнчээриэх мичийэ кынаттарын кэтэн баран кэтэ турбуттар. Тимир көтөрдөн кинилэри эккирэтэн, кэтэн аҕай иһэйдэр эбии уонна уоллаах кыыһы көтөрүн мистийэр. Кэнчээриэх мичийэ сараххай баттахтарын тура тардан баҕа санааларын эттийэр. Тимир көтөрдөр эмискэ хамсаабат буоллулар. Аптаах кынаттары оҕолору Сибэккилээх планетаҕа көтүтэн аҕаллылар. Оҕолор мас сиэмэтин, сибэкки сиэмэтин ыллылар уонна төттөрү дойдуларыгар көттүлэр. Кэтэ сылдьан сиэмэ араастарын ыстылар. Эмискэ мастар, сибэккилэр үүммүттэр. Мае алааһын олохтоох уот туттун бардылар. Кырачаан оҕолорго оонньуур сиир уһуйаан туппуттар. Талаах мае олохтоохторо дьоллоохтук олорбуттар.